גערעדט במשך פון דעם יאר כמה פעמים אז דאס איז א יאר וואס אידן האט א ראשי תיבות א ראשי תיבות געגעבן נפלאות ה' שנת נפלאות אראנו על הסדר, וואס אט דעמאלט איז דאך דער דיוק אז דער אראנו קומט צום סוף, אז נאך דערויף ווי ס'איז דא דער ענין פון נפלאות, און קאן זיך זיין אז אין בעל הנס מכיר בניסו, במילא קאן דאס אזוי אויכעט זיין בנוגע צו נפלאות, וואס דאס איז אויכעט א דרגה אין נס נאר מערער פון נס, איז מוסיף דער ראשי תיבות און וואס דאס א ענין פון אראנו, במילא איז ניט שייכות די גאנצע מציאות פון אין בעל הנס מכיר בנס וויבאלד אז דער אייבערשטער אליין גיט זיך אפ און פארנעמט זיך אויף באווייזן אים, איז האט מען זיך ביידע זאכן, אים איז א זיכערע זאך אז מען באווייזט א דבר אמיתי אז דאס וואס מען באווייזט, א צווייטע זאך איז אז מען באווייזט עס בתכלית השלימות, וויבאלד אז דער אראנו גייט אויפן אייבערשטן, און נאך מער דאס גייט ניט אויף ווי שטייט אז דער אויבערשטער ווערט אמאל דערמאנט אין א לשון פון נוכח, נאר אראנו ווי דער אייבערשטער ווערט דערמאנט אין אן אופן פון נסתר, דאס הייסט אז די דרגה פון אלוקות וואס איז נאך מערער על דרך הרגיל איז אין אן אופן פון נסתר, און דעמאלט ווערט עס אראנו, אט ווי דאס ווערט אין אראנו אין ענין יוצא מידי פשוטו, אז דאס זעט מען בראי' מוחשית, על אחת כמה וכמה אויך ווי מ'האט דער לשון הכתוב איז דאך כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, שטייט זיך פריער דער אראנו און דערנאך דער נפלאות, במילא איז דאס האט מען דא נאך א צווייטן ענין, וויבאלד דאס איז דער לשון הפסוק און אף על פי כן איז זיך פארבונדן ווי מען דארף על פי דין שרייבן שרייבן דעם זמן אין שטרות, איז דעמאלט דארף מען דאך דאס שרייבן על הסדר פריער די עשיריות, די נפלאות און ערשט דערנאך דער ענין פון אחדות, מה שאין כן אין לשון דער פסוק איז האט מען דעם צווייטן ענין, האט מען ביידע עניינים צוזאמען, סיי דעם ענין פון נפלאות אראנו און סיי דעם ענין פון אראנו נפלאות. קומט דערצו נאך צו וואס כאמור אין די קביעות פון שנה זו איז אויכעט בזמן פון ספירת העומר, ווי דערמאנט אין די פריערדיגע רייד, איז ווי ער זאגט אין מדרש אז דעמאלט איז דאס תמימות שבתמימות, אז די שבעה שבועות איז דאס א שבוע תמים, א שבוע תמים וואס הייבט זיך אן ספירת החסד, הייבט זיך אן דער חסד שבחסד ביום ראשון בשבוע ביז מלכות שבחסד, ועל דרך זה אין די ספירות שלאחרי זה, ביז אז דערפון איז פארשטאנדיק אויכעט אז די שלימות פון חג השבועות וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט זמן מתן תורה, זמן מתן תורתינו, און וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט כל הענינים כולם, וואס תורה איז דאך דער אסתכל באורייתא וברא עלמא, על אחת כמה וכמה ווי דאס איז פארבונדן מיט אידן, ניט סתם עלמא, איז דאך על אחת כמה וכמה אז די אלע ענינים זענען דא ביתר שאת וביתר עז. קומט צו נאך א ענין במיוחד וואס אויכעט פארבונדן מיט די קביעות פון יום זה, וואס דאס איז כאמור דאס כ"ז ימים בעומר, איז דאך דאס אויכעט דער ענין בזה אז דאס איז דריי מאל דריי דריי, דריי מאל דריי מאל דריי, וואס דאס איז דאך דער שילוש אין דעם ענין השלשה, כמדובר במשך השנה כמה פעמים, אז גלייך תחילת השנה האט זיך אנגעהויבן גלייך מיט דריי, און דערנאך האט זיך דאס איבערגעחזרט דריי מאל אזוי, דערנאך קומט נאך צו דער דריי מאל דריי אין דעם זעלבן טאג, אנהויבנדיג פון דער זעלבער נאכט, וואס דאס איז די ווען ס'איז כ"ז די ספירה, איז אט אט דעמאלט האט מען דעם ענין ווי דאס איז דריי מאל דריי. דערנאך גייט מען גלייך אריבער פון כ"ז בעומר גייט מען גלייך אריבער דערנאך. אין כ"ח בעומר, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט כח, ווי איז דאך ווי יעדער ענין, על אחת כמה וכמה ספירת העומר, איז דאך דא נאך מער בהדגשה דער ענין המנין, וואס דאס איז דאך בפשטות די מצוה פון ספירת העומר, דער ענין פון א מנין, מצוה למני יומא ומצוה למני שבועא, האט מען א כח אויכעט אין אט דעם ענין, גלייך דערפון גייט מען גלייך אריבער אין א טאג וואס ער איז ערב ראש חודש, האט ער דאך די אלע מעלות פון ערב ראש חודש, וואס ביז וואנעט אט דאס ווערט זיך אויכעט אנגערופן בשם ערב יום כיפור קטן, אז דאס איז מעין אז ערב ראש חודש איז דאס א מעין פון יום הכיפורים, און דערנאך גלייך נאך דערויף האט מען דעם טאג וואס קומט וביום שמחתכם אלה השבתות, וואס דאס איז גלייך דער שבת קומט גלייך נאך דעם כ"ח בעומר, און דערנאך קומט גלייך נאך דערויף איז דאך דאס מחר חודש, האט מען גלייך אז פון דעם שבת גייט מען גלייך אריין אין חודש, אין א ראש חודש, און נאך מערער, גלייך נאך דערויף איז אויכעט ניט סתם א טאג, נאר אויכעט א ראש חודש שני, ואדרבה בנוגע צום מנין החודש איז גאר דער עיקר דער צווייטער טאג ראש חודש, און ווי ס'איז אנגענומען ביי חסידים איז דאך אויכעט דער טאג וואס לאחרי זה איז דאך דאס תפארת שבתפארת, דער ענין פון לכתחילה אריבער האט מען גלייך דעם טאג לאחרי זה וואס קומט בהמשך לאחרי דעם טאג פון כ"ז לעומר, און דערנאך דער טאג פון כח בעומר, און דערנאך דער טאג פון דריי מאל דריי מאל דריי כ"ט לעומר, און דערנאך דער טאג פון שבת, און דער טאג פון ראש חודש יום אחד, און דערנאך ראש חודש יום שני, און גלייך נאך דערויף האט מען מלכתחילה אריבער אז די אלע עניינים וואס זענען געווען ביז דעמאלט, איז דאך קאן דאך זיין אז דאס איז טאקע אריבער, יעדער ענין פון די עניינים האמורים איז דאך דאס אריבער פון דעם דרך הרגיל און הנהגה הרגילה, סיי דער ענין פון ז"ך בעומר און סיי דער ענין פון כח בעומר און סיי דער ענין פון כ"ט פון ערב פון שבת און סיי דער ענין פון ראש חודש און סיי דער ענין פון יום השני יום השני פון ראש חודש, און דערנאך גלייך האט מען דעם איז דאס אלץ עניינים פון אריבער, קומט דערנאך א טאג וואס אידן האבן דאס א נאמען געגעבן והולך ומתפשט אלץ מערער און מערער, אז ס'גייט מיט די אלע עניינים פון דעם אריבער, הייבט מען גאר אן מלכתחילה אריבער, ביז וואנעט ווי דער רבי מהר"ש האט זיך דאס מדגיש געווען, ווי נשיא דורנו האט דאס דערציילט, מיט די הקדמה אז די וועלט זאגט אז באופן כך וכך, און איך זאג, זאגט דער רבי מהר"ש, אז מ'גייט מלכתחילה אריבער. וכמדובר כמה פעמים איז דאס אלץ פארבונדן אויכעט מיטן ענין הצדקה, און אלץ פארבונדן מיט דעם ענין פון גאולה האמיתית והשלימה, וואס במילא ווערט די תמיהה הכי גדולה, ווי קומט עס אז ס'קלייבן זיך צוזאמען צען אידן צוזאמען, און ניט קוקנדיק אויף די אלע עניינים האט מען נאך ניט אראפגעבראכט משיח'ן, ס'איז א דבר הכי אינו מובן כלל וכלל, און דערנאך וויל איך קומען צו גיין און אויפטון א סברה, ס'איז דא נאך א שאלה מיט נאך א ענין א פארברענגען, במילא זאל מען דאס נאכאמאל פארשרייבן, דערנאך וועט מען זיין מתמידים אין דאס האלטן און געדענקען וואס איז פארשריבן געווארן, און דערביי בלייבט עס, און רחמנא ליצלן ס'איז דאך רעכט אז היינט ביינאכט זאל נאך נישט קומען משיח, און ס'איז רעכט אז זאל אויך מארגן מארגן זאל נאך נישט קומען משיח, און איבערמארגן זאל נישט קומען משיח, און מען שרייט טאקע און מען הייסט אז מען זאל שרייען עד מתי וכו', אויב מען וואלט געשריען מיט אן אמת און וואלט געמיינט מיט אן אמת, איז א זיכערע זאך אז משיח וואלט שוין לאנג געקומען צוזאמען מיט דער גאולה האמיתית והשלימה, וואס איך קען נאך טון אין דערויף ווייס איך ניט. ווארום אלץ וואס איז זיך געטאן ביז איצטער איז להבל ולריק, ס'איז גארנישט ניט ארויס דערפון, מ'איז געבליבן אין גלות, און וואס נאך מערער, מ'איז געבליבן מיט א גלות אין דעם גלות פנימי אויכעט בנוגע צו עבודת השם, וכמדובר כמה פעמים, מילא די איינציגע זאך וואס איך קען אייך טון, איך גיב דאס איבער יעדערן פון אייך, און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח'ן תיכף ומיד ממש אין אן אופן די ענינים טאקע פון אורות דתוהו אבער אין כלים דתיקון, און ויהי רצון אז סוף כל סוף זאלן זיך געפינען צען אידן וואס וועלן זיך איינ'עקשנ'ען און זאגן אז זיי מוזן אויספירן ביי דעם אייבערשטן איז אט דעמאלט איז דאס עם קשה עורף הוא, וסלחת לעונינו ולחטאתינו ולמחלתנו, איז א זיכערע זאך אז דער אייבערשטער וועט אראפברענגען די גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש, און דארף ממהר זיין וואס איך קען נאך טון אין דעם, אויף צו געבן מאכן יעדערן פון אייך אויף א שליח אויף צדקה, און ויהי רצון אז איך האב אפגעטון אלץ וואס איך קען, ומכאן ולהבא טוט אלץ וואס איר קענט ויהי רצון אז זאלן זיך געפינען צווישן אייך על כל פנים איינער צוויי דריי וואס זאלן אן עצה געבן וואס מען זאל טון און ווי אזוי מען זאל טון, ועוד והוא העיקר אז מען זאל אויספירן און זאל זיין תיכף ומיד ממש ומתוך שמחה וטוב לבב.